Alors, c'est une tradition, c'est la 5e année, je crois que Jean-Louis Sartre inaugure le marathon, c'est lui qui va le clôturer. Euh, donc, un applaudissement pour Jean-Louis. J'ai pas entendu, pardon. Euh, oui, c'est les horaires que vous nous avez donnés. Donc, grosso modo, pourquoi? On va essayer de, si vous lisez trop vite ou trop lentement, on va essayer de voir comment on va ajuster un peu en fonction des tranches horaires que vous nous avez indiquées. Oui, bonjour à tous. Donc c'est un peu difficile pour le programme parce que il y a souvent des gens qui se désistent et donc on ne peut pas imprimer un programme fixe. C'est pour ça qu'on ne va pas vous en distribuer un. En tout cas, comme le disait Gilbert, euh, je vais commencer ici par une lettre de Serge Reggiani. Pour ceux qui ne le connaissent pas, c'est un grand acteur français. C'était un grand acteur français et un chanteur aussi. Euh, je vais lire de lui aujourd'hui une lettre à l'alcool, c'est-à-dire une lettre destinée à l'alcool, parce que Serge Reggiani a vécu un drame familial, c'est-à-dire le suicide de son fils. Et à la suite de ce suicide, il s'est mis à boire. Et après cela, il s'est débattu contre sa maladie, contre ce qu'il appelle lui-même une maladie et qui est l'alcoolisme. Alors on pourrait penser qu'on n'est pas concerné, que vous, vos amis, moi-même, ne sommes pas concernés par l'alcool. Mais en fait, comme on dit en français, on ne connaît jamais les deux bouts de sa vie. On ne connaît pas sa naissance, évidemment, mais on ne connaît pas non plus ce qui va nous arriver demain, après-demain, etc., soit à nous-mêmes, soit à d'autres. C'est pourquoi, même si on ne se sent pas concerné, on est nécessairement concerné. Voici cette lettre. Alcool, tu m'as fait payer ton prix, et je ne parle pas de monnaie sonnante et trébuchante. J'ai été sous ta coupe, j'ai subi tes exigences, j'ai failli te donner ma vie. Je sais qu'il existe une issue, et une seule, à cet enfer que l'on appelle l'alcoolisme, et qu'il vaudrait mieux appeler maladie alcoolique. Satanée bouteille, te vider n'apporte rien. Les éléphants roses n'existent pas. L'ivresse n'abrite que les noirs serpents de la douleur et de la déchéance. On boit pour une seule raison. Pas pour oublier qu'on boit, comme ce personnage du Petit Prince, mais pour oublier tout le reste et échapper à la dépression. L'alcool est un euphorisant qui empêche de craquer. Je le sais, je l'ai vécu et je l'ai chanté dans la chanson de Paul. L'histoire d'un homme qui se remet à boire malgré ses promesses parce qu'il est dépressif. Je bois aux femmes qui ne m'ont pas aimé, aux enfants que je n'ai pas eus, mais à toi qui m'as bien voulu. Le salaud qui mérite une lettre, c'est toi, saloperie d'alcool. Tu repousses la déprime, mais le réveil n'en est que plus douloureux. Pas à cause de la gueule de bois, mais parce que la chute est terrible. Il faudrait rester imbibé d'alcool en permanence
pour ne jamais revenir à la réalité. Alors, la mort serait vite au rendez-vous. L'alcool est une forme de suicide. Le lendemain d'un alcoolique est forcément fait d'alcool. Qui a bu boira, dit-on. Il est si terrible le réveil qu'il n'est pas d'autre remède que de boire à nouveau. Et boire, et boire, et boire encore. C'est l'enfer, l'assommoir. Seule l'abstinence soudaine et totale permet de s'en sortir. Pour ma part, j'ai décidé de m'accrocher, de lutter de toutes mes forces pour ne pas rechuter. J'ai un slogan. Un verre, c'est trop. 2 verres, c'est pas assez. Une seule goutte est fatale à celui qui replonge. Une larme, un doigt, un soupçon, un petit coup, toutes expressions stupides et criminelles. Le médecin m'avait d'ailleurs prévenu. Il faudra tenir le coup. Quel coup, me disais-je? Le coup de whisky ou le coup de vodka? Le seul vrai conseil à donner est que ça vaut la peine de s'abstenir. Le plus difficile est de prendre la décision. Ensuite, tout coule comme de l'eau. Je ne bois plus que ça d'ailleurs. Et je redécouvre la vraie vie. Bien sûr, il faut demeurer vigilant, chasser la tentation dès qu'elle vous nargue, quand l'idée même d'alcool vous vient en tête. Sortir dans la rue, faire une bonne marche, ou se mettre au travail, cirer ses chaussures, frotter le parquet, laver sa voiture, tout est bon pour chasser l'alcool de ses pensées. Moi, j'ai commencé une chanson sur l'alcool, ou plutôt contre lui. Alcool, alcool, tu nous arnaques. Alcool, alcool, qu'est-ce que tu traques? Alcool, alcool, qu'est-ce que tu caches? Qu'est-ce que tu gâches? Tu te ramènes sur la pointe des pieds. On ne sait plus comment se passer de ton poison. Je l'achèverai peut-être sur cette strophe dédiée au tabac. Le tabac tue, enfin m'oublieras-tu, maudite nicotine. L'alcool me tue, enfin m'oublieras-tu, sacrée bénédictine. J'ai totalement cessé de boire, pas la moindre molécule d'alcool. Mais j'ai plus de mal à jeter la cigarette. N'empêche, mes disques devraient être remboursés par la sécurité sociale. Je ne peux pas oublier que l'alcool a tué mon ami Michel Auclair. Sauvé de justesse d'une embolie pulmonaire, une larme d'alcool lui a été fatale. Dans certaines familles, on donne du vin aux jeunes enfants pour faire du sang. L'enfant boit un verre au repas. L'adolescent en boira 2. Et le jeune homme 10. Puis, c'est le service militaire. En sortant de la caserne, comment notre alcoolique se douterait-il qu'il a été contaminé en culotte courte? On demandait un jour à Jacques Prévert pourquoi il ne buvait plus. Lui qui aurait vendu son âme pour un bon mot répondit « parce que j'ai tout bu ». C'était une boutade, évidemment. Prévert ne buvait plus parce qu'il voulait vivre, tout simplement. J'ai été sauvé par mes docteurs. J'ai été sauvé par ceux qui m'aiment. Moi aussi, je veux vivre. Je veux vivre.